JKM Remix. Alat-alat yang dibutuhkan adalah tang grimping, stripper, kabel UTP, konektor RJ45. Langkah pertama, di sini saya akan mengupas atau memotong kulit kabel UTP menggunakan stripping. Jika sudah terpotong, urutkan kabel UTP sesuai yang diinginkan, seperti urutan cross atau straight. Jika sudah diurutkan, ratakan ujung kabel menggunakan pisau pada tang gripping. Selanjutnya pasang konektor RJ45 pada kabel UTP. Selanjutnya kunci konektor dengan tang gripping. Jika sudah semuanya, selanjutnya lakukan pengujian menggunakan LAN tester. Jika kalian menggunakan urutan kabelan cross, maka pada alat LAN tester yang berbentuk lebih besar akan urut dan yang kecil akan seling.